Dak, bukan merah sajo baniah disumaian. Iyolah. Ikolah perumpamaan tokoh Kinak. Tokoh. Iyolah. Iyo. Iyo. Kini nak urang sambia kalabal. Lah ngakeh-ngakeh sarupo ayen ka mancari makan. Iyo. Mangakeh-ngakeh. Padahal punyo urang itu, ya, kan? Jalai batuan sajo. Ah, utak di di Japang. Japang. Iyo. Badan siko atu ko bodoh-bodoh anak kini. Instan, ya, tak? Iyo. Jadi, kek Bapak Cek Leo tadi, Pak. Dulu buayan tu lah padek je lah. Dari buayan tu padek lagi je lah. Gadang lahia lumbuik ladai, anyuik nan rantiang puluik-puluik, kok uyuang-uyuang ka cadiak pandai, cubo diurak ka nangko. Sajak dari buayan je bisiak. Iyo. Ado nyiak Yan tu. Hah? Sajak Kak Marina mati kan? Oi lah, 200 sen. Iyo. Dia tak apa lah. Kini ko kalau nyo panjang lah, jadi kan. Kan inyo kan kecil kan? Iyo. Ah, kalua. Kalau lah nyo buka, nyo buka. Iyo. Den ciek nyo. Satanggak nyo agiah den nyo. Apo nan ka dio baco, apo ka den? Nah, yo, tulis batua lah. Alah, kek tu nyo manyambuang satanggak. Yo kan? Yo, Mek? Cubo. Ah, jo pusek tu dibuka ciek tu. Tibo nan punyo dibuka tu, ado urang surang tu. Tarajia tu nyo elok tu. Ah, lapeh. Ari itu, hebat urang dulu tu, nyo hakikat tu lakek. Jadi pondasi tu padek lah. Jadi iyo memang lah nyo, lah talingo itu nan nyo danga tu. Lah ado di dalam ati. Nah, pokok tibo nyo ado lah. Bilo ni padam dau, singgah lalu dau. Ado amuah cucu lah, baitu dakeknyo. Kamari jauah tu, ah. Buah. Angkak kapalo banda, singgah lu dau. Masih nek kami yang lah tunjuak apo nan rumah tu. Jadi kami tu baliau kuat. Kata tu, eh. Iyo. Jauah pandang, ah. Di Pulau Banda, pulau dek kau. Iyo. Pulau ko, bilang, ah. Kami tak baito-ito. Eh. Ah, tu nan di siko, iyo nan di situ, iyo nan di situ. Tapi lah saling manggarap masing-masing. Kalau dulu urang nak amuah tu, nak basamo-samo juo, apo yakin? Garap samo-samo ko, ka sawah iko, ko ka sawah iko. Jadi, Ini dek, abak utang, katurunan lah batambah lah, awak lah bakambang lah. Iyo. Ah, jadi, yang baru-baru ambil lah, Jang. Iyo. Ambil di situ. Iyo. Nah, kau bel dulu, kau. Belum jua sih tu, memang. Dulu barapo kalau banyak di baru dia, dia tak baik. Iyo. Ya, awak jua, awak baik. Kini urang kadang-kadang sandayang sakali, nah, ha, ambiak sandayang tu, nah. Ah, itu anak pendek itu cuma anak. Lah sampai dunia, ya, Mak. Sampai di mana berkah, dah. Budak bakacun baru. Mirip ni Pak Deka, ya. Iya. Ado buang tu Pak Deka, apo dah? Hubungan inyo jo Pak Deka. Apak Pak Deka tu mamak inyo. Nan kali. Nan kali malim batuah tu, ah. Ah, itu nan sabana pandeka, itu nan pandeka. Anu namonyo tu. Sebenarnya nan ngok-ngok sebenarnya. Jadi yang kuitan tu, ha, dia guru, tapi nan malatiah ko. Dia waktu baraja sini tu, ha, dia tahu den. Beliau supayo den tu nan mancakau beliau, den dak amuah dah. Awak nan ka jadi tukang balatiah. Den tu daripada itu lah mancakau. Dia saja kuat mungkin. Tapi den dak amuah dah. Awak nan ka jadi pelatihan kita, dak amuah dah. Ah, itu saja. Antu aukan. Hah? Antu ka aukan. Ah, mak manusia baik, belum? Lahia saketek-saketek, tapi nyo agak kareh. Kareh lah itu mah. Kareh. Ah, kalau beliau, kakak. Ah, kakak. Iyo. Kareh. Mungkin Rajo Nan Putiah. Iyo. Jadi Rajo Nan Putiah, Rajo Nan Itam, Rajo Managak, ya itu ju. Oh, jadi cik, serempun. Sakau, tak bisa ka kuburan itu ju. Iyo. Kuburan. Sapandan sapa kuburan. Iyo. Rumah, rumah jualanyo, mako kami. Iyo. Ko lah pancarian. Oh, ko lah pancarian, yo? Ko lah babagi. Rumah tu lah babagi. Rahasia. Yang bajajah. Dari nan lah rahasia, rahasia. Iyolah. Kadang-kadang nan ketek-ketek kan manggali itu pun indak pandai. Iyo. Marakik raso, eh. Indak pandai, kakak se jo adiak kini indak bisa. Marakik raso. Nak dia muncul ini tu, mana diri saya. Bila berubah. Iyo. Ha, barisiak jago lalu, basiap. Tak ado, ciek je lah balang nak. Ciek tu kan, jadi dak ado raso. Cemburu ka awak dak ado dah. Bak kecek aku selalu mangakeh-ngakeh. Nah, sorang aja mangakeh-ngakeh. Oh, anak awak Kak Jin, anak maneh awak tu. Oh. Tu anak versi dek abang. Jadi itu, iko lai ngadu versi. Iya. Ya kan? Iya. Batagakkan sian, basasak sian kan? Iya. Ngadu tu. Itu bungo. Jadi, ambo berharap, anak-anak kini ko di sampiang sekolah iyo lah. Tapi kok dapek budaya ko tidak diansia-ansia mah itu, mah. Nah, cuman iyo dek sayok sentiang tabang nak tinggi, iyo balambek-lambek. Di mujua liau lai magiah sumangek taruih. Ado pendorong. Iya. Ado nan ka didorong. Ado nan pendorong, kalau dak ado nan ka didorong. Iya. Itu lah kini. Budaya macam kita, ya kan? Iya. Gurindam-gurindam adat. Tidak adat habis melalui banyak, ya kan? Iya. Kato bayang kie, ya. Iyo dek kahebatnyo urang tuo. Katiko awak babicara satu patah kato se awak sampaikan, gurindam urang tuo ko dak tajawek dek urang akademisi tinggi-tinggi tu kini kan. Tu istilahnyo kan, katiko mambaco sajarah, nan ambo sampaikan saketek sajo nyo. Ko ka carito bagarah sajo, Pak, tapi inok ranuang kecek ambo. Samaso alun barabalun, maso lauik sacampak jalo, tanah darek balun leba, nan timbua Gunuang Marapi, cek. Cubo Pak inok-inokan cubo. Kok dak tapinteh dek Pak, ambo tambah saketek lai. Di Irlandia, 1926, ado seorang ilmuwan mangecek kajadian alam ko dari tigo materi utamo, cek. Namo ledakan besar, Big Bang. Nyo baco sinan tu ado materi gelap dingin, gelap panas, dan barionik. Ado tigo kato. Tadi urang gaek-gaek tadi, nyo sabuikkan tigo lo nyo ado cuma. Lauik sacampak jalo, tanah darek balun leba, nan timbua Gunuang Marapi. Cubo Pak analisa. Aniang sado puro bakeh itu nan ado. Itu kahebatannyo urang tuo, cubo. Itu nan kaji filsafat. Iya. Masuk ketek Gunuang Marapi banamo Bukik Kutang-kutang itu lah, sambungannya itu. Iya. Samantaro bunyi bagarasi nyo tu di dalam kan. Supayo nak sumangek, yo, bapancang. Ya kan? Iya. Bodoh sih, udah. Tapi dak jo caro pidato awak dah. Gurindam mangko dek saking itu cepat mulu. Caronyo jo itu. Karena pidato awak tu pidato bajawab. Kalau di siko pidato bajawab. Iya. Jadi, bak apo bana, bak apo nan datang? Baitu pambari. Iyo. Nyo harus sasuai pambari tu. Iya. Kalau baliau tu dipapar. Iya. Jadi, kalau dalam acara-acara seremoni, iya, dipapar dulu. Tapi sekali-sekali, kadang-kadang kalau memang nan gadang datang, nan kecek tu, tu bajawab. Iya. Jadi, ado dengan sistem dipapar, ya kan? Iya. Dengan sistem berjawab. Rakyat ya pindah tu. Iya. Ya, ambo katiko Pak mangirim masalah Gunuang Ararat tu kan mangangkek tentang Menhub. Jadi, orang mambaco tambo ko, Iya. Apa namanya itu? Rajo Zulkarnain dari Ararat, seakan-akan hanya dari Gunung Ararat tu kan? Iya. Padahal di Ararat di Armenia tu, Iya. Kerajaan Ararat tu, luar biasa. Ado nagian apo? Iya. Iya. Jadi, awak tu dak bisa lo, kalau ikut jo dia lah, nanti taruih tarang ambil lah, kan. Iya. Ikut jo sekolah di muko dia ni dak ambil. Iyalah. Sebab kan, tamat SD tahun 56. Iya. Basambuang ka Mualimin ka SD 8 kini tu 6 bulan. Bola PRRI, Iya. Lenyap sajo. Mulai dari tahun 57 sampai sekarang ko kini. Salain dari sakik jo baranak ketek, tu ka sawah sajo. Apo jurusannyo ka sawah tu lah sekarang. Kecek urang, patuih badantiang tali rambai, patuih bacunto tanah badarek. Dak usah dicari iduik sasambai. Dak untuang badan bacarai. Iyo.